Ya Syekhana Syekh Abu Mudi. Kini saatnya kita ikuti pengajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Syekhuna Abu Mudi. Selamat mengikuti. Ya Syekhana Syekh Abu Mudi, ya Ustadzana, ya Ustadzana, hafidhakallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal muallif rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi. Amin ya rabbal alamin. Rabbi zidni ilma wa fahma wa alhiqni bis salihin. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa minha kitmanul hubbi wajtinabud dawa'i wat tawaqqi min izharil wujdi wal mahabbah ta'ziman lil mahbubi wa ijlalan lahu wa hibatan minhu wa ghairihi ala sirrihi. Dan setengah daripada tanda cinta kepada Allah menyembunyikan perasaan cinta dan menjauhi dakwa geuhnyan cinta kepada Allah dan memelihara diri daripada menampakkan wasaf wujdi, wasaf zuk dan cinta karena membesarkan bagi mahbub. Jadi posisi ureuëng nyang cinta kepada Allah, tanda-tanda jih hana geupeuleumah bak gob. Hantom geujak dakwa geuhnyan dikeue gob bahwa geuhnyan cinta kepada Allah. Dan meunan cit, tapeureulée geuhnyan ka trok bak tingkat dok. Hana lam até geuhnyan seulaén Allah, nyan pih hana geupeugah dan geubri thée bak ureuëng laén. Karena meunyoe tapeugah, berarti penghinaan atau kekurangan bagi ureuëng yang dicintai, yaitu bagi Allah. Disom merasa cinta termasuk takzim bagi Allah. Dan ijlal, membesarkan baginya Allah, dan takut daripadanya Allah, dan lainnya Allah di atas rahasianya Allah. Karena rasa cinta nyang geuboh bak sidroe-droe ureuëng nyan sirrun, rahasia Allah, maka rahasia Allah hanjeuet tabuka, hanjeuet bri thée kepada ureuëng laén. Berarti meunyoe ka ibri thée, nyan tanda hana. Peulom idakwa droe, karena posisi droe bak mahabbah kepada Allah. Pakon tanda na hana bri thée bak gob dan hana dakwa? Karena sesungguhnya pekerjaan kadang-kadang masuk dalam dakwa barang yang melampaui ianya barang akan batas makna dan lebih di atasnya makna. Sabab meunyoe ata tadakwa, nyan meunyoe takalon definisi dakwa dalam kitab Fathul Mu'in, ma yukhalifu qauluhu zahira. Siat rahana aju meunyoe namanya dakwa, maka perlu kepada saksi atau sumpah mudda'a alaih atau sumpah rad. Jadi meunyoe dakwa kadang-kadang melampaui, melebihi, kan lagée na. Maka ureuëng nyang beutôi-beutôi na cinta kepada Allah hana terjadi geudakwa droe bahwa ka trok bak derajat cinta kepada Allah. Maka adalah demikian melampaui batas atau lebih di atas makna daripada kebohongan, dan besarlah siksaan di atas kebohongan itu di nanggroe akhirat, dan segera di atasnya bala di dunia. Dunia akhirat rupanya umpalo. Ureuëng dakwa droe ka jeuet keu wali, ka jeuet keu ureuëng nyang cinta kepada Allah, di akhirat ukubah, di dunia bala. Tetapi kadang-kadang ada bagi orang yang cinta itu mabuk pada cintanya, sehingga dahsyat ia pada cinta dan menggelepar, meucen-cen, meuseupot-seupot ahwal geuhnyan, maka zahir atasnya oleh cintanya. Nyoe ka di luar batas, batas sadar. Nah, ureuëng kadang-kadang ka mabuk bak cinta kepada Allah. Dia ureuëng mabuk bak mencintai dunia, pungo. Ka icok cewek lé gob, ka icok cowok lé gob. Pungo peugah haba bak kayée, pike bak kayée nyan ngon geuh nyan. Nyan meuka trok bak tingkat nyan ka iteupeue lé ureuëng cit. Nyan hana di luar batas sadar. Ye han jeuet bunoe. Jak umumkan, jak dakwah, jak peugah, tuléh Habibullah, muhib ilallah. Tetapi kadang-kadang adalah bagi orang yang cinta kepada Allah itu perasaan mabuk dalam cintanya, sehingga taheuganteue ia dan bolak-balik ahwal hana lé normal kondisi. Maka zahir atasnya oleh cintanya itu, peue lé ureuëng nyang teupeue nyang gobnyan mabuk karena cinta kepada Allah. Maka jika terjadi demikian daripada hana usaha tamahul, hana geupeugét hilah dan usaha, maka dia itu dimaafkan. Jadi meunyoe kon geucari-cari hilah mangat gobnyan mabuk, na iteupeue lé gob gobnyan cinta kepada Allah, nyan hana peue-peue. Nyang bék sengaja dan berusaha. Daripada hana mencari hilah ataupun berusaha baginya, maka dianya itu diuzurkan karena seseorang itu dikerasi di luar batas sadar. Dan terkadang-kadang ibeudôh daripada rasa cinta oleh apinya. Nyoe bak awak nyoe peue kheun api asmara. Watée kana api asmara, iteubiet panah. Panah asmara. Nyan meunan cit ureuëng nyang kana perasaan cinta kepada Allah kadang-kadang ibeudôh apui, artinya berat that ka. Fala yutaq sultanuh, maka tidak dikuasakan akan kekuasaannya api. Ha, itheun lé apui nyan, hana hai lawan ngon moto peumadam. Dan kadang-kadang diplé lé até deungon apui. Karena rasa cinta kan meunyoe bak manusia nyoe dari mata turun ke hati. Meunyoe bak Allah hana, sabab hana ditaeu lé. Dari keyakinan, aqaid, iktikad geutanyoe timbul rasa cinta kepada Allah. Iteubiet cit, ya, apui lam até. Fala yandafi' faidanuh, maka han tertolak apa yang diplé lé até bunoe. Fal qadir alal kitman yaqul, maka ureuëng nyang sanggob di ateueh geusom, walaupun bagaimana ka ibeudôh api asmara, ya, ék geusom, berkata ia, qalu qarib, qultu ma ana sani' bi qurbin syu'a'is syamsi law kana fi hujri, fama li minhu ghaira dzikrin bi khatirin yahiju naral hubbi wasyauqi fi sadri. Ureuëng nyang ék peutheun rasa cinta nyang ka menggebu-gebu bunoe terhadap Allah, qarib, toe ulôn kheun, tidaklah ulôn itu yang berbuat dengan peutoe sinar matahari, jikalau ada ia matahari itu dalam pangkuan lôn. Gobnyan toe deungon Allah, karena rasa cinta bunoe ka brat that lam até, toe deungon Allah. Teutapi, toe nyan kon lôn peugét. Tapeureulée mata uroe ka rhot lam leumueng lôn, nyan kon buet lôn cit. Maka tidak bagi lôn daripadanya Allah selain ingat dalam hati. Gobnyan nyang ék geupeubuet dan nyang na geupeubuet nyan sagai, selalu ingat Allah dalam hati. Allah geupeutoe droe keupada gobnyan, tapi kon gobnyan nyang bekerja untuk toe Allah ngon gobnyan, lagée ibarat mata uroe ka rhot lam leumueng. Yuhiju naral hubbi, zikir yang menggerakkan api cinta dan rindu dalam dada lôn. Nyang keu zikir ureuëng nyan kan? Nyan rayeuk that nilai. Nyan zikir geutanyoe lagée pedoman istighfar kan? Istighfar geutanyoe membutuhkan kepada 100 kali istighfar yang lain. Zikir geutanyoe lagée nyan cit, tetapi haba nyan kan untuk stop zikir. Dan berkata ianya ureuëng nyang leumoh pula, "Wa man qalbuhu ma'a ghairih kaifa haluh." Sidroe ureuëng nyang até gobnyan kon ngon Allah, nyang ka talôn peugah bunoe, até ureuëng laén. Lidah kadang-kadang zikir, até hana, kaifa haluh, bagaimana halnya? "Wa man sirruhu fi jafnihi kaifa yaktum?" Dan sidroe ureuëng nyang rahsia gobnyan ka iduek bak lumpok mata, bagaimana menyembunyi ia? Nyan dua boh hal nyang sangat jauh berbeda. Sidroe ureuëng cukup meuhi saleh ngon seureuban putéh, bajée putéh, ija krông putéh, sarong jaroe putéh, trok bak silop putéh. Ya, man janggot nyang gohlom putéh. Geumeurateb dok keudeh, tapi até ho laén, nyan peuduek saboh tumpok. Sidroe ureuëng teuk Rahasia gobnyan ka iduek bak lumpok mata, artinya soe nyang kalon nyan ka iteupeue nyan. Ureuëng nyang beutôi-beutôi beureuséh walau pakaian geuh hitam. Sabab tanyoe kan harus disesuaikan pakaian dengan até. Meunyoe até kuto jipakai serban putéh, bajée putéh. Payah serban hitam, bajée hitam. Meunyoe brat lom, peue coklat. Mirah aju keudeh. Nyang ka jeuet pakai serban putéh, bajée putéh, ureuëng nyang ka putéh até. Nyan dalam tasawuf karangan Syekh Abdul Wahab Sya'rani. Kaifa yaktumu, ureuëng nyang rahsia gobnyan ka iduek bak lumpok mata, ka jiteupeue lé gob watée pandang, watée kalon, bagaimana menyembunyikan ia. Ya, berarti tasom, meunyoe ata ka deuh hana peureulée tasom. Nyang bék ata hana jiteupeue lé gob, tak teupeue. Nyan keusimpulan jih. Geutanyoe ka na mahabbah lam até keupada Allah, hanjeuet tak teupeue bak gob. Teuma meunyoe watée ka na sifeuet mahabbah nyan deuh bak ureuëng, jiteupeue lé ureuëng, nyan pih hana peureulée tasom. Dan sungguh berkatalah sebahagian ureuëng arif, bermula yang paling brat le manusia daripada Allah nisbah jauh, itu yang paling banyak mereka itu nisbah isyarah dengannya Allah. Tanda ureuëng jiôh that ngon Allah, hana peue-peue ka lé geucilét keupada Allah. Kana nyang ureuëng lagée nyan sifeuet keuh? Masya Allah, ya astagfirullah, lé bak geudu. Sang-sang cit Tuhan ata gobnyan. Kita nyang laén deungoe kurang gaya panena. Nyan pih nyahom lana, insya Allah nyan. Dan tu meunyoe hai runjak nyahom, astagfirullah. Meunyoe jadeh pih nyan ka keuh alhamdulillah. Nyan sidroe seupôt, nyan kon nyan. Nyan turot ju meulhèe boh langkah, peuduek aju bola. Peugöt keu bola 12 paih. Tak geupeugöt-peugöt, tasanok. Lam kitab tasawuf kan tasanok. Geutanyoe baru na tasulok 10 uroe, nyang luweue dalam putéh, bajée putéh, serban putéh, meukupruk-kupruk, pasang ingkot tadi. Pasang ingkot tadi. Peubuet keunan. Dan keupeue nyan pakaian itu, baru 10 uroe sulok. Kan talat seulangkot mantong boleh tu. Rupanya sigohlom sulok kan ka hawa keuh. Gak ureuëng gohlom jak haji cukup hawa pakai serban. Watée goe haji mana teuglah gah lé aju. Mau raja hang je palet takut ihoi Teungku Anyi. Nyan tapike kan gét kan aksaruhum isyarah. Hai sabab lam agama pi geutanyoe geuyue peuleueh meuzikir, geuyue peuleueh meuratéb, nyoe geuyue peuleueh, tapi posisi jipat. Bèk teungoh-teungoh bloe ungkot keudika. Astagfirullahalazim. Tak tai kok anjui, kok nyan anjui. Rot péng pih astagfirullahalazim. Kan tateugom maju péng bèk cok gob kan. Nyan sang model-model nyan, nyan. Zikir, istighfar yang perlu kepada taubat. Zikir ureuëng laloe até, istighfar ureuëng laloe até. Wa yudhiru tasannu' bi dzikrihi 'inda kulli ahadin. Nyang gadih lam dipeudeuh peugöt-peugöt dengan menyebut Allah di sisi tiap-tiap seseorang. Soe meurumpok lé. Assalamualaikum. Bismillah lé. Nah, nyang bismillah lé. Teuneuk wi saleuem bismillah. Wa kullu amrin dzi balin kan. Assalamualaikum. Awai bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Ni bismillahirrahmanirrahim, ngon tutoe laén bismillah lom. Pane neujak. Tu watée gob teumanyong pi ganyah teungku pane neuwoe bismillahirrahmanirrahim neuwoe keudeh. Kan ubé bu. Fahuwa mamqutun indal muhibbin. Nyan ureuëng nyang model nyan brat that isyarah dengan Allah, kon pada tempatnya dicelakan di sisi orang yang cinta benar-benar kepada Allah. Dan di sisi ulama billah, betul-betul ulama yang ka dekat dengan Allah Azza wa Jalla. Hamé geu ureuëng lagée nyan. Dan tamonglah Zunnun Al-Misri dari sebahagian kawan-kawannya daripada man yang ada man disebut orang yadhkuru, menyebut-nyebut ia akan mahabbah. Zunnun nyoe aulia kan. Ka trok bak tingkat aulia, geujak saweue ngon geuh. Nyang ngon geuh nyan, nyan ka dipeugah-peugah lé gob, yadhkurul mahabbah. Le-le that geuceukat-ceukat mahabbah dalam ceuramah, dalam khutbah, selalu gobnyan geusebut-sebut cinta kepada Allah. Geuisyarah kepada cinta kepada Allah, geuceukat dengan isyarah dan ibarat. Nyoe basa tanyoe ureuëng nyang le-le that peugah tentang cinta kepada Allah. Ka trok Zunnun, fara'ahu mubtala bi bala'in. Maka geukalon lé Zunnun akan dia nyang ba'at saudara gobnyan dibalakan deungon saboh bala. Teutôp keunoe geukalon teuk ngon gobnyan nyang brat that kampanye teuntang mahabbah sedang keunong bala. Maka berkata Zunnun, tidak mencintai akan Allah oleh seseorang yang masih merasai pedih kemelaratannya. Nyan meunyoe mantong hat hit peudeh, nyoe teuh sakét kiban, hat hit pulom ah, aloh alah, nyang gohlom. Sabab meunyoe ureuëng cinta kepada Allah, nyoe donya miseue, na inong cukup galak, icut niet na sakét. Nyoe kan? Hai peutrép that ilée meunyan. Ureuëng cinta kepada Allah ka siap menerima, kon nyang mangat mantong. Adak nyang peudeh pun siap menerima. Berarti meunyoe mantong aloh alah watée sakét, watée geubi cobaan, cinta kepada Allah gohlom. Nyang keuh. Mai tanyoe beuôk mantong labang payong keunong bak gét. Cen-cen laju kan. Aduh, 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 lakée laju ubat nanti. Nyoe kan meunyoe ureuëng nyan, alhamdulillah. Ka geubi rahmat. Sabab donya nyoe cit nanggroe cobaan, nanggroe teutôp-teutôp baki labang payong. Ka teutôp ka paih. Hai tanyoe nyang keuh haba nyan. Dikureueng-kureueng tatupat posisi droe mantong ka jeuet. Faqala rajul, na ureuëng seuôt, na rayeuk geumusoh bunoe. Mungkin rayeuk. Faqala bunoe, la yuhibbu man wajada ala madarri, belum cinta akan Allah seseorang yang masih merasai kepedihan kemelaratannya. Kheun sidroe ureuëng, lakinni aqul la yuhibbuhu man la yatana'amu bidarrih. Na ureuëng komen laén lom, tetapi lôn kheun lagée nyoe, keu lagée droeneuh kheun, belum cinta akannya Allah seseorang yang belum merasa nikmat dengan mudaratnya. Nah, ka beutôi lôn peugah bunoe. Teutôp labang payong meugeurasai nikmat, nyan baru cinta kepada Allah. Nyan kheun ureuëng laén. Ujong saho kan? Meunyoe bunoe mantong peudeh watée teutôp, nyan gohlom cinta kepada Allah. Meunyoe nyoe gohlom geurasa nikmat ngon teutôp, berarti brat nyoe. Leubeh tinggi nyoe lom. Faqala Dhunnun, "Walakinni aqul la yuhibbuhu man syahada nafsah bihubbi." Kheun Dhunnun lom, belum cinta akan Allah siman nyang dipeumasyhur dirinya dengan cintanya Allah. Nyang ureuëng nyang ka peugah-peugah bak koran, tuléh bak karangan gobnyan Habibullah, nyan gohlom. Kheun rajul lom, "Astaghfirullah wa atubu ilaih." Ka geuanggab droe geusalah bunoe. La yatana'amu bidarrihi, nyan bahaya nyan. Gohlom cinta akan Allah ureuëng nyang gohlom meunikmat-nikmat dengan keumelaratan nyang datang daripada Allah. Nyang hinan keunan dikandong peugah, peuleumah mahabbah kepada Allah, digeuanggab droe geuh lé ureuëng pertama bunoe ka bersalah. Astaghfirullah wa atubu ilaih. Lôn mohon keampunan daripada Allah dan ulôn tobat. Mungkin na lam até kadang gobnyan ka geusyahara nafsah, ka geupeumasyhur droe gobnyan, geubi thée bak ureuëng laén dengan kata-kata bunoe gobnyan cinta kepada Allah. Karena haba bunoe daripada Dhunnun mengisyarahkan kepada geuyue som perasaan cinta kepada Allah meunyoe kana. Maka teukeudi gata teumanyong, bermula mahabbah itu kan muntahal maqamat, ujong maqam ureuëng nyang mendekatkan diri kepada Allah. Sabab di likot nyan peuroh syauku, makrifah, watée kana makrifah timoh rasa rindu, kemudian timoh rasa cinta. Maqam nyang bak ujong menampakkan mahabbah, menampakkan bagi yang baik. Maka kenapa diingkarkan? Mahabbah ata nyang gét. Man tapeugah, tapeuleumah, geutanyoe ka trok keunan kan tapeuleumah ata nyang gét, pakon hanjeuet, keupeue geuyue som? Maka ketahui olehmu bahwa sungguh mahabbah itu terpuji. Sidroe-droe ureuëng nyang kana sifeuet cinta kepada Allah gét, zuhurnya pun terpuji pula. Iteupeue geutanyoe kana mahabbah lam até kepada Allah gét cit, nyang tercela teuh cit. Dan hanya saja yang dicelakan adalah menampak-nampakkan dengan nyang mahabbah. Deuh keudroe hana masalah. Na sifeuet mahabbah gét, iteupeue lé ureuëng geutanyoe kana mahabbah pih gét, nyang hana gét, peuteupeue bak ureuëng nyang gohlom teupeue, peuleumah. Karena ma yang masuk padanya tadahur daripada dakwa dan istikbar. Teukaboh, kan? Ka hana beutôi lé ureuëng laén, bak ureuëng laén peue peugah nyan jih hana cinta kepada Allah. Lôn leubeh cinta keupada Allah. Jadi nyang lôn peugah nyang beutôi. Ujong jih keunan, bui keu inoe roh, efek samping. Ubat gét, tapi na efek samping, sakét ginjal, nanti ubat apa, ubat batuk. Bermula hak ureuëng nyang beutôi-beutôi cinta kepada Allah, bahwa menyempurna ia di atas cintanya yang khafi akan perbuatan dan ahwal, bukan aqwal dan af'al. Jadi nyang beutôi ureuëng nyang ka na rasa cinta kepada Allah dalam até, buet-buet hal-hal nyang teusöm geupeubareh laju. Bék tutoe dan perbuatan nyang lahir. Dan sepatutnya bahwa ipeulahé ia suara akan cintanya daripada tidak kasad daripada kepada peulahé cinta dan tidak kepada peulahé perbuatan yang menduduki di ateueh cinta. Tetapi bahwa adalah kasad ureuëng nyang cinta kepada Allah menampakkan kekasihnya, maka hanyalah. Na cit geuyue peulahé cinta, tapi bék tujuan untuk peulahé cinta tanyoe kepada Allah, dan bék tujuan untuk peulahé buet-buet tanyoe nyang itunyok di ateueh cinta kepada Allah. Peue cit tujuan? Itla'ul habib. Tujuan tapeulahé cinta tanyoe kepada Allah dan peuleumah sifeut Allah. Watée geutanyoe ka cinta kepada Allah, pakiban Allah kepada geutanyoe. Maka adapun iradahnya muhib akan peuleumah nyang kon habib, syirkun fil hubbi, ka syirik pada cinta dan keji pada cinta. Sebagaimana barang yang datang dalam kitab Al-Injil, "Idza tasaddaqta fatasaddaq." Meunyoe kata ka beutôi baru tameuseudeukah. Ha, nyoe kata bak kitab Injil ya. Injil beutôi tapi pajan masa tanyoe meuseudeukah? Ci peuriksa droe tilée ka beutôi untuk meuseudeukah. Ka beutôi baru meuseudeukah. Kiban surah tasaddaqta fatasaddaq bihaitsu la ta'lamu shimaluka ma sana'at yaminuk. Dan sikira-kira hana ithée lé wie gata barang nyang ikeureuja oleh uneuen gata. Ka trok bak tingkat nyan geutanyoe lam até teuh watée tameuseudeukah, hana ria, hana ingin iteupeue lé ureuëng. Hana ingin iteupeue, keu iteupeue hana urusan tanyoe. Ingin hana tanyoe. Nyan baru meuseudeukah. Nyan teungoh tabeuet bab nyoe lagée nyoe geupeugah, beuna cit bak teumpat laén, meunyoe geutanyoe kriet laén lom. Geuyue boh lam laôt keudeh. Untuk boh kriet. Nah, jadi hanjeuet bak saboh teumpat tagleng gaki laju hinan, ilôn hana meuseudeukah-seudeukah ilée gohlom. Jaroe lôn mantong cuba that asai lôn jok jaroe ni jingeuk jaroe wie. Di antara maté hana jok-jok péng keu meuseujid. Geuamai surah nyan kan. Ka lagée nyan maksud. Nyan tanda ikhlas. Falladzi yaral khafiyat yujzika alaniyah. Maka ureuëng nyang mantong deuh geu-eu nyang teusöm-teusöm dapat dibalas akan gata oleh terang-terangan. Allah nyang deuh kalon nyang teusöm, nyang geubalah atra nyang trang-trang. Dan apabila gata puasa, maka gata rhah muka. Bék watée puasa hana rhah-rhah muka, na iteupeue lé ureuëng teungoh tapuasa. Beukrot, beuseu'i teuh. Dan boh minyeuk bak tangkurak tu watée tapuasa, na meukilat-kilat. Na iteupeue lé ureuëng, hana tapuasa. Nyoe kon tanyoe puasa. Hai meutajak. Watée na ikheun ureuëng gampông, "Inni shaimun." Gohlom habéh ikheun ka "Inni shaimun." Li'alla ya'lam bidzalika ghairu rabbik, supaya bék teupeue dan demikian gata tapuasa selain Po gata. Maka bermula peulahé perkataan dan perbuatan seluruhnya itu tercela. Meunyoe ka tapeugah ata nyang gét, nyang posisi di sinoe adalah mahabbah. Kecuali apabila dikerasi oleh mabuk cinta. Nyang ka tabunoe nyan di luar batas sadar. Fantalaqal lisan, meunyoe ureuëng ka mabuk nyan ka geuluwoe lidah, hana rem lé, ka rem ka habéh. Wattarabatil a'dha, ka bergerak anggota hana lé teratur. Atau meunyoe ureuëng mabuk, sempoyongan bahasa inoe kan ya. Gerak, meugerak tapi hana teratur. Maka tidak dicelakan padanya peugah rasa cinta akan sahibnya, nyang peugah kon lé ureuëng sadar. Wallahu a'lam. Ya Syekhana, ya Syekhana, Syekh Abu Mudi. Demikian Telah kita ikuti bersama pengajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Syekhuna Abu Mudi. Sampai jumpa pada episode berikutnya. Syekh Abu Mudi, ya ustadzana, ya.